Jika kamu melihat ini di laut, jangan diinjak. Itu kan cuma rumput laut. Tetapi sebelumnya, jika kalian orang Indonesia, pencet like dan subscribe lalu komen nama dan asal kota kalian. Kita kan satu negara. Ini bukan rumput laut, ini hewan. Hewan bintang laut berbulu atau feather star. Serem banget, mirip tanaman gerak-gerak. Iya sih, pada mengira itu adalah tanaman karena memiliki banyak lengan bercabang. Lengan bercabang bulu itu digunakan untuk berenang atau menangkap plankton.